Beryl Fon di'r enw, a dwi yn byw yn Gwm Nantyreira, Sir Drefaldwyn. Wedi bod yn rheolwraig banc, a wedi gadael y banc ers rhai blynyddoedd, wedi prodi ffarmwr, cyfri y defad yn lle cyfri'r pres. Mae gen i gariad mawr tuag at ambulans awyr, ac yn sicr yn ni sy'n byw fan hyn yng Nghefn Gwlad, da ni byth yn gwybod pan fyddwn ni angen o. Ac o gwybod o'r criw sy'n cerdded, ac o gwybod bod fi wedi gwneud rhyw chydig o ddiwrnodau fan nhw rhyw ddwy flynedd yn ôl, ac gymaint o hwyl a sbort, o'n i'n benderfynol tro yma bod fi'n mynd i gerdded. Mae ioga yn wneud i chi ymlacio yn arbennig, ac i rywun sydd yn eitha prysur yn ei bywyd, mae angen rhyw awr a hanner yn sicr a mwy os medrwch chi bob dydd i wneud o. Dwi'n cyfadda, dwi ddim yn ei dda iawn am wneud o'n rheolaidd, neu ddim yn awr a hanner, ond trio gwneud peth achos da chi'n edrych yn fewnol ac yn anghofio am y byd a'i bwys, a mae o'n beth arbennig o dde. Byswn i'n cynghorau unrhyw un i fynd i wneud ioga. Dwi'n meddwl bod yna neb na fydd gennyn nhw rwy'n neu rhyw berthynas neu rhyw ffrind neu rhywbeth sydd wedi angen yr ambulans awyr yn yr ardal yma. A dwi'n anogi pawb. Hyd oedd bod pawb yma'n rhoi pint. Sa pawb yn yr ardal yma'n rhoi pint, fysa'n ni'n cael arian sylweddol. A dwi'n gobeithio bod pawb yn gwybod mor bwysig ydy ambulans awyr. A da ni'n gwybod hefyd mae drwy bobl fel ni, maen nhw'n gallu cael yr arian. A sa nhw'n cael dim grant o gwbl, felly mae'n bwysig bod ych chi'n rhoi'r chariad.